Os anciãos sempre contam que no momento que foi feito esse ser humano, era numa bolinha de tudo junto. E dali tiveram muito processo para poder ter água, ar e fogo. The old people, they say that the wise people, from the old times, they say, at the beginning was a whole a little, ball, but it was a whole process, to have the earth, to have the fire, to have the water. It was a whole long process. Que dentro dessa mãe terra tem uma bola de fogo dentro. And we know that it's that inside there's a the or the planet Earth, there is a ball of fire. Para ter o equilíbrio também essa bola gigante dentro da mãe terra. Because this big sphere need also a balance. Tanto calor que tem algumas partes do planeta Terra é gelado, quente, não tem esse equilíbrio. Né? This is so much fire, so much fire, so much fire, so much hot, I would say, heat. Yeah, that in the that we can see. Sometimes you have like area that are completely frozen, other there's very warm, other like it's kind of in between. Então, para ter o equilíbrio que tiveram essa água, muita água. Então, a terra se mexeu e abriu, é como se fosse ter os dois lados, né? Ser, o ser que comande, né? No planeta Terra. And so to have this kind of balance, it had to be open, just to get the balance between all the different temperatures, heat and cold and Tanto é que a gente hoje a gente sabe que deu muita dilúvio, né? No tempo do segundo mundo. Ah, this is why he said this before also. This is why in the second world they say they had like a huge flood, the deluge, oh, el diluvio. It's like, yeah, the big flood from Noah. Huh? Yeah. Tanto é que a gente está, né? Aqui, outro lá. And actually, this flood is actually what made the people. It's one here, over there, and this kind of things. A gente é repartido no meio. And this is why people got kind of distribute around the world. Se você juntar tudo, tá no mesmo. Yeah, and then if you put everyone like in together, I mean, we're gonna be like on the same spot in the same situation. Obrigado pela tradução. Ah, muito obrigado a você por compartilhar seu É, conhecimento. tem muita, muita história que é. Às vezes eu fico ali, né, com vontade de chegar e colocar tudo. Thank you for translation. So, and say, I have many stories, and I would like kind of sometimes I just wanted to share them, and well, talk about we can make it to the, E vive outro popolo dentro la terra? Sim, tem um. Dentro dele. Porque tem um dentro dessa história que no segundo mundo tiveram muita evolução. E o ser humano que foi essa evolução que é quase tem muita inteligência, é que quase teve um nível de conhecimento do grande Criador. E nesse momento, o grande Criador são poderoso, né? Ah, esses, sim, como se fosse. Ah, lo cubrió. Sim. Okay, he said, yeah. She asked, inside this planet, I think there is already being. Say, well, when the creation of the second world, there was human beings that they really had like a great knowledge, And it was like really in involution, is what you say. And they were like very, really, really, really close to get the knowledge of the grand creator. So it has to be kind of not destroyed, but it has to be covered up into the sphere, you know. It's, Porque na época. Hello, friends. Na época tinha muita ganância, muitas coisas acontecendo. Né? A gente fala ganância, tipo, ajudando o outro, tirando as coisas, objeto do outro. E com essa evolução, o grande espírito não, esse pode ter no nível, mas não dessa forma. Ah, I say, you know, in the, you know, on the when this world was created, there were like a big evolution. They had like great knowledge, but the thing is that knowledge was used, misused. It wasn't used on the right way. So this is why he has to destroy. Say, okay, I have to put a limit because things are being manipulated. This is why he put it on. He just kind of destroyed the second world and E put a new one. hoje tem esse ponto de central dessa Mãe Terra que é como se fosse um extraterreno, assim, que é bem no centro da Terra que existe. Eles são poderosos também. Então, por isso que a gente não pode confundir com um ser do mais alto. Ah, wow. It's okay. He says something really interesting because today we are kind of arriving at the same point, you know, and we are having like having this balance, you know, we almost to the point of destroying the earth. But we have to understand that you have those beings that are there, like or very powerful, that are on there, but we not have not to confuse them with the superior beings. We have not to what? To confuse them with the other beings that are above. E os anciãos falam que tem nesse planeta Terra tem algum lugar que tem um ponto de aterrissagem deles também. Ah, because they say the punto superior or inferior? Não, aqui na Terra. Ah, ok. Pero de la gente de superior ou la gente inferior? Não, inferior que, Ah. que chama de que foi cobrido esse Ah, okay, ser. okay, okay. The wise people from the old times, they used to say that they also have a landing point from the people that were destroyed here in Earth. So they have still presence. They have an influence, sorry. Então é muito, é tipo uma história sinistra, né? It looks like a very sinister story, a very dark story. It's just the evil and the light power, basically. This is what the Quran is about. It's what the Quran is about. Ah, ela fala de el Corán, el libro sagrado da tradição de Sheikh, é o que fala, é o que diz. Fala de aquilo que você a falar agora. El libro de Corán, la Biblia do Sheikh, el Corán, livro da tradição, Que conta. Que conta mais ou menos aquilo que você nos ha dicho. La sua tradição muito parecida com o livro de tradição de Sheikh. Sí. Impressionante, né? Esto es lo que estamos diciendo todo el día. And it's, he said, wasn't, yeah, sounds impressive, huh? And I told him, yeah, we've been like talking about this all day, all day long. Wow. É impressionante mesmo, porque isso é, a gente não tem nem escrito no livro há muito tempo atrás, né? A gente não tem nada, a gente só tem pensamentos, visões, né? Quase não. It's funny because you know you have the revelation, is that but they didn't have it. You know, Yes. there is not nothing written from the people. What they have for oral tradition. That's the thing, yeah. This is which is alive. Say, and Sheikh said, yeah, of course, but you have the transmit. Sheikh dice que sí, pero usted tiene los ancianos que tienen la transmisión, que enseñan y que, ah, no, que falan, falan el conocimiento, que dan conocimiento. Ah, sim. And the high teachings are still on. En enseñamiento muy, muy más alto son siempre oral. Siempre. Oral. No hay nada escrito. Não. Oral. Corazón a corazón. Sim. É impressionante. Às vezes a gente tem. Eu estou impressionado, né, com isso, né? Que eu conto como se fosse naturalmente o que os anciões me repassaram para mim. Né? É como. I mean, this is impressive, no? Because I'm telling this like it was really happening, but this is how the, you know, his ancestor told him the story, and yeah, and he got the, it's like, yeah, I can express this. It's like he saw it, basically. So it's like it was a truth, you know. So he said they're in contact with the inner beings or the earth beings. They have contact. Ah, você tem contato com a gente dentro da Terra, do ser inferior? Sim, a gente tem contato, mas não tipo Distância. a distância, né? Porque são seres, um ser que são muito inteligentes também. Jinns, basically. No, no. No, aspetta. He said, yes, people has contact with them, but they're really careful because those beings are extremely Intelligent. intelligent. And tiene poder, esta Sim, tem. Y tienen, ay, I think, no estoy muy seguro. En la tradición de Sheikh, estos seres son seres de fuego. Sim, por isso que tem fogo dentro. Ah, Eu falei sobre o centro da Terra, não tem fogo. Okay, and of course, because this is why the nucleus, the core of the earth is fire. What do you think? Because you're nodding the head. It's not being, it's not. Porque Vai, dici. Riconosco. Ah, se le fa così perché lo conosce. Né, que é esse. Not all of them are jinns, Ah, but Como? Ah, non todos sono genios. En la tradición se llaman genios. Son seres de fuego, but no todos sono, no son esa raza. Sim, tem vários, né? Porque, como eu falei, né, que dentro, quando transformou esse mundo terra, e teve terra, fogo dentro. E nesse dentro tem esse que ser que são poderosíssimo também. E a gente não se confundir também com isso, né? O grande espírito é como se fosse, teve esse capa, né? Daqui você não passa. Ah. Indeed, they are like different beings because it's not only fire, but it's also earth and water. But they are like layers, and those layers, the Great Spirit made kind of this very intelligent because those layers kind of made to protect it, to limit it for them, say, from this limit you don't go through. Porque esse ser teve muito maldade também, então por isso que esse Because there is a lot of evil on those beings, destruction. E os mais velhos sempre falam que tem esses seres que tá no fundo da Mãe Terra, tem muito inteligentes também, que consegue vai guiar também. Salir. Salir, é como se fosse um extra que está na luz, né? Ah. Mas só que é... It kind sometimes, this being like really on the heart of the earth can sometimes come out and show itself as light, but it's not there, it's come from the darkness. The underworld, basically. Out on the world. Describe the world. Yeah. Ah, un mondo sotto, un altro mondo sottoterra. Sim. And they don't connect with them anymore because of that, because they can. Su popolo già non connetta con esso o non tiene permesso per conectar con ellos? Não é permisso. There is not permission to get in touch with them. Oh, okay. E a gente sempre está no alto, né? Além Because, desse plano. People are on the highest position, on the surface. Okay. They have a function, but E a gente não é permitido de estar em contato, né? Porque são inteligentes, mas são maldosos também. No one has the permission to get in touch with those beings because they are intelligent beings, but also have bad intentions, can have bad intentions. Então, isso que acontece na história guarani, né, que é contado isso. Por isso que a gente não pode confundir com esses. Actually, the Guarani, this is why they tell this in the Guarani, because they kind of have to warn, because people, there is no means you need to get in touch with those entities. Esse é da minha cultura, né? Nossas visões. And of course, this is on their culture and their cosmovision. Não estou falando de outro povo, mas estou falando da minha cultura. I would like to clarify that I'm not talking from other people, but that's maybe different. But with them, this is how it goes.